Хайлау башланды. Рәсәйдә 17 сентябрдан Дәүләт Думаны депутаттар хайлау бара. Ул 19 сентябрга тиклем дәвам итер. Башкортстанда барлыгы 3000-дән ашу хайлау участкаһы эшләй. Халыктың әүдемлеге нинди булыр? Ошо хакта һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Студиялә Гөлсемә Эштанова эшләй. Программабызның кунагы социология фәннәре кандидаты Гүзәлия Әсәдуллина. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Гүзәлия Рауфовна, гадәттә социологтар халыктың фикер алу мәгълүматлары белән якындан таныш. Бына нинди күз аллаулар бар был хайлауларга? Әлбәттә, хайлау башлану менән ел башында ук социолог тикшерүләр үткәрелгән иде. Һәм шул күрһәткечләргә нигезләнеп әйткәндә, гыйнвар аенда хайлауга киләбез дип 39% кеше әйткән иде. Менә соңгы көндәрдә ФЦИОМның мәгълүматларына караганда 51% кеше үзенең хайлауга киләм дип әйтте. Шуларның 39%-ка тиклеме уларның мотлак хайлауга килеп, теге яки был партияга тавыш бирүен әйттеләр. Ә был хандар нимә торганда һәле был уртаса күрһәткесме әллә югарымы? 3 еллык күзәтүләргә караганда, 3 еллык хайлау кампанияларында был уртаса күрһәткечләр дип санала. Үткән хайлаударда хайлаучыларның саны 48-49%-ка җиткән. Ул безнең илдә беренче тапкыр шулай югары әүдемлекме? Югары дип әйтмәсәк, киресенчә түбән булган күрһәткән. Бүгенге көндә инде быелгы хайлаударда 51-52% көтәләр. Гадәттә президент хайлауларына төбәк башлыгын хайлауларда әүдемлек күзәтелә. Бына улар менән сагыштырганда нисегрәк? Улар менән әгәр дә президент хайлауы менән депутаттарда хайлауын сагыштырып караганда, депутаттар хайлауга халык әүдемлек күрһәтмәй. Ни өчен дигәндә, ил башлыгы менән депутаттарның аермаһы зур. Һәм әлбәттә был ике арала ул әзрәк кенә күрһәткечләр, алар төрлерәк. Ләкин мин нык аерыла дип әйтмәсәм. Ул гадәттәгесә 46-57 шул процент арасында күрһәткечләр. Демәк, якынса күз аллаулар менән таныштык. Ә бына электораттың яшенә килгәндә ниндидер үзгәрешләр бармы? Быелгы хайлауларда яшьләрнең күбрәк килүен көтелә. Шул ук социолог күрһәткечләргә караганда, элекке хайлауга караганда 10%-ка якынрак яшьләрнең килүе көтелә. Һәм әлбәттә был күрһәткечләр безнең Башкортстанда ла югары булып тора. Ни өчен дигәндә, соңгы вакытта үткән хәлдәр яшьләрнең политика, сәясәт менән кызыксына башлаган күрһәтә. Бына хәзер сынапта яшьләр менән, студентлар менән эшләйгез, димәк, яшьләр сәясәт менән кызыксына хәзер әүдем. Бу нимәгә бәйле? Буның бәйләнешен сәбәпләрен күпләп дип әйтергә була. Иң беренче нәүбәттә ни өчен яшьләр сәясәт менән кызыксына башлана, ул әлбәттә Куштау мәсьәләһе, безнең республикала барган сәяси хәлләргә кайтып кала. Бушы беренче күрһәткесе ошо булып тора. Икенчеһе булып хәзерге партиялар, депутатка кандидаттар үз интернет селтәрләрендә үзләрен әүдем алып бара башладылар. Аларның үзләренең сәхифәләре бар, Инстаграмда, ВКонтактеда һәм бүтән Телеграм каналларында улар электорат менән бик әүдем эш алып баралар. Һәм бу менә беренче күрһәткес булып тора. Ни өчен дигәндә, быга тиклем хайлауларда икенче төрле принцип була. Принцип от двери к двери, ишектән ишеккә. Бүгенге көндә депутаттар, кандидаттар, партиялар улар үзләренең халыкка якын икәнен күрһәттеләр. Беренчеһе шул социаль селтәрләрдә эш алып бару. Димәк, хәзер яшьләр социаль селтәрләр аша үзләренең депутаттары менән якындан таныштырып әйтергә мөмкин. Уларның арасындагы менә аралык ул кәмей бара. Ни өчен дигәндә, яшьләр күбрәк улар бөтәһе интернет селтәре менән эшитәләр. Һәм әлбәттә яшь буынга шул предвыборный кампанияның агитацион кагызларын, яисә кандидат менән очрашуга баруларга кызык, уларга кызык интернет селтәрендә улар менән эшләү. Ни өчен дигәндә, улар һорау бирәләр. Хәбәрдар аша һәм шул һорауга җавап алалар. Шунда ук җавап алалар. Шунда ук җавап алалар. Һәм шул уларга кызыксындыра яшьләрне булган. Бына без гадәттә өйрәнгәнбез, Дәүләт Думаһына хайлаулар булган сакта 4 партия, төп партия дип әйтергә мөмкин, әмма быел партиялар саны байтак кына. Бу нимә турында һөйләй? Конкуренция, көнәркәшлек турындамы, әллә башка ниндидер күрһәткечләрме?
Бында башка күрһәткечләрнең йогынтыһы күбрәктер дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, традицион дүрт партия, алар гамәлдә үзләренең ниндәйдер ыңгай күрһәткечләре булган проектларын күбрәк һөйләйләр. Һәм әлбәттә аларның технологиялары бар, һәм елдан-ел шул технологияны алар кабатлап киләләр. Шул ук проблемаларны елдан-ел күтәрәләр, әймәтәгә. Пенсионерларга багышланган, яшь гаиләләргә, торлак мәсьәләһе, эш мәсьәләһе һәм шундай традицион проблемаларны күтәрәләр. Әгәр дә платформаларын караганда, дүрт партиялы бик әүҙем шул турында һөйләй. Зур гына арауыкта проблемалар кала, ул яшьләр проблемаһы, урта хәллеләр проблемаһы, экологик мәсьәләләр һәм эшкуарларда барсыган һорауҙар. Һәм менә ошо проблемалар улар ситтә кала. Ни өчендер улардан күҙ уңында тотмайҙар. Һәм әлбәттә, әгәр дә проблемалар бар икән, әгәр дә халыҡты ҡыҙыҡһындыра икән, ихтыяж бар икән, әлбәттә партиялар килеп сыға яңы. Һәм яңы килеп тыуған партиялар күбеһе шул проблемаларҙы күтәрә. Һәм әлбәттә шуның менән улар популярлыҡ яуланылар. Бына быға тиклем эшләп килгән ошо традицион дүрт партия, улар ошо проблемаларға нисектер өйрәнәме, күҙәтәме был ихтыяжды дип әйтәйек? Ниндәйҙер үҙгәрештәрме бармы уларҙың? Әлеге көндә ул партияларның әлбәттә йәштәр менән дә бүтән мәсьәләләрҙә улар күтәрәләр, ләкин улар уларға ныҡ ҡына иғтибар итмәйҙәр. Ни өчен дигәндә, уларҙың бар шундай ыңғай күрһәткән проекттар һәм улар тик шулар арҡаһында сығалар ине. Һуңғы ваҡытта күренештәрҙән шул уҡ традицион партияларҙың береһе булып килгән бер партия, ул социаль селтәрҙәрҙә бик әүҙем эш алып барҙы. Һәм быға тиклем уның электораль базаһы ул оло йәштәр булып торһа, бөгөнгө көндә улар бик күп кенә йәштәрҙе үҙҙәренең яғына ауҙара алды. Һәм ул күрһәткестәр, уларҙың бик юғары күрһәткестәре һанала. Мына шул беренсе нәүбәттә социаль селтәрҙәрҙә эшләү булып тора. Һәм тағы ла быйылғы һайлауҙарҙың үҙенсәлеге нимәлә? Тауыш бирү 3 көнгә һуҙыла. Һәм юғары технологиялар ҡулланыла, сөнки бына республиканың үҙендә әле йәмәғәт күҙәтеү үҙәге эшләп килә. Был һәр тауыш биреү участкаһы 2 видеокамера ярҙамында шундай ныҡлы күҙәтеү аҫтында. Бына әйтә алабыҙмы, был һайлауҙар юғары технологик һайлауҙар тип? Әлбәттә, беҙ юғары технологик һайлауҙар тип әйтә алабыҙ. Ни өсөн дигәндә, беренсе тапҡыр ҡулланыла бит инде был технологиялар. Һәм һуңғы ваҡытта һайлау кампанияһында һайлаусылар араһында ниндәйҙер ышанмаусанлыҡ бар ине. Һәм бөгөнгө көндә теләгән бер һайлаусы ғариза яҙып, үҙе килеп тикшерә ала, ҡарай ала, нисек һайлау барышын ҡарай ала. Интернет селтәрҙәрендә ниндәйҙер булһа һайлау үҙәгенә улар кереп ҡарай алалар, нисек һайлау барғанын һәм бүтән уларҙы борсоған һоралар. Һәм тағы ла яңы бер күренеш булып тора. Петиция яки ниндәйҙер аңлашылмаусанлыҡ килеп сыҡһа, һәр бер һайлаусы компанияға үҙ фекерен белдерә ала һәм элек уның ҡаралыуы оҙағыраҡ булһа, хәҙер улар 5 көнгә тиклем ҡаралырға тейештәр. Һәм әлбәттә, был яңы ысулдар, яңы күренештәр һайлаусыларҙың күберәк һайлауға килеү тип үҙ йоғонтоһон яһар тип уйлайбыҙ. Һәм тағы ла 3 көнлөк һайлауҙар булғанда, был беренсе нәүбәттән беҙҙең һаулыҡ һаҡлау булып тора. Икенсенән, әгәр ҙә бер көн традицион бер көн булғанда, кешенең ниндәйҙер берәй башҡа проблемалары йәиһә бара торған урыны бар. Был йоманан ялға тиклем булған һайлауҙарҙа кешенең 3 көн эшендә үҙенең фекерен туплап, бүтәндәрҙең һайлағанын ҡарап килеп һайлауға килә инде. Үҙенең эштәрен планлаштыра ала. Тимәк, һеҙҙең студенттарығыҙ нисек һайлауға барырға инәме? Улар һөйләшкәндә нимәләр белдегеҙ, нимәләр асыҡланығыҙ? Әлбәттә, беҙ Башҡорт дәүләт университетында был йүнәлештә ҙур ғына эш алып барабыҙ. Һәр группа студенттары менән һөйләшеү алып барабыҙ. Беҙ аларға һайлауға барыуҙы уларҙың бурысы тип түгел, ә уларҙың хоҡуғы тип аңлатабыҙ. Ни өсөн тигәндә, һуңғы ваҡытта мәғлүмәт селтәрҙәрендә беҙ күберәк күрәбеҙ һайлауға барыу бурысығыҙ тип. Улар беҙҙе барырға тейешһегеҙ тип ҡараталар. Икенсе яҡтан ҡарағанда, һайлау ул беҙҙең хоҡуҡ. Ул ҡан менән яулап алынған хоҡуғыбыҙ. Һәм әлбәттә, беҙ үҙебеҙҙең хоҡуҡтарыбыҙҙы юғалтырға теләмәйбеҙ икән, беҙ алар менән ҡулланырға тейешбеҙ.
Һәм әгәр дә студентларга шулай итеп аңлатканда, алар әлбәттә ыңгай күренештә күренә. Һәм икенче яктан, был яшьтәргә киләсәктә ошо җәмгыятьтә яшәргә кирәк. Әгәр дә улар үзләренең карашын, үзләренең теләкләрен күрсәтмәйләр икән, улар ниндәй җәмгыятьтә киләсәктә яшәячәкләр, ниндәй җәмгыятьтә бала үстерәләр, эшләячәкләр һәм бүтән соралар. Һәм әлбәттә, шулай аңлату эшләре алып барганда, яшьтәр әлбәттә һайлауга барабыз дип әйтәләр. Ягъни һайлау ул үзеңнең фикереңне югары даирәләргә җиткерү дип әйтергә мөмкин. Теге яки был партияның депутаты аша шулай бит. Әйе. Үзеңнең хукугыңды яклау, үзеңнең фикереңне җиткерү һәм депутаттар, партия ул ниндәйдер менә шулай перехатник булып тора. Һин шулар аша, һәм хөкүмәт президентлар менән һөйләшү алып бара. Үзең социаль проблемаларга, социаль политикага һәм үзеңнең карашыңды, теләгеңне белдерә аласың. Зур рәхмәт. Үзегез әле һайлауларга бардыгызмы? Кызганычка каршы әле үзем бүген һайлауларга бармадым. Ни өчен дигәндә иртәнсәктән студентлар менән аңлату эшләре алып бардык. Һәм әлбәттә эштән кайтуда инеп үземдән гражданлык хукугымды кулланырмын дип уйлыйм. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла социология фәннәре кандидаты, Башкорт дәүләт университеты доценты Гүзәлия Сәдуллина булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт.